Kiama Mogusi. You're looking good. Thank you. Litera nenda Daktari Moses Kena Onsarigo korwa senye daktari ya World Fitness Centers itulega busonga senyumba ya Uhuru Plaza egoroba ya gatatu erumu 307A. Karibu sana. Daktari Marui Namange ngaite nga kurutua cha gitego cha gocha igapaka boniga abantu abange babwenire amaruira amange sana andaka abantu mbaruma etebono iga daktari baba kuburinga amaruira iga ons tu abitu gukwanira nabo igomba roba kuburinga uburire mbororo tu abitu kuligirira sana bwa Parkinson's disease tu abukwanirete bitangani nando banta abange bali bachite World Fit mbanyora tu bugwenya gwekera nkigoro kurindo buruire obuiga abange mbaroro batamaiti umachinga kechiga nayo konyoranga nona abana bali school nona bangina nona bagako umuntu nara koigunga Parkinson's disease Parkinson's disease ndateranga no konyegari bw'umubiri kwarura abantu babwata tremors yani kakubwata nyoya simi yakunya kubwata simi kunya kubwata gekombe you know there's a thing tremors obuna buburire bwa Parkinson's disease umubiri okonyegari mono okonyegari igobono okonyegari uko nabwo kolente mechando mbako gukwana igaba ntabangu ikabarengaki bagusinyugo kupatali kurusia mangana buya kero montanya tegero ngo ikabarengaki baguchigusinyugo tara bali gutara burungi kero montago tara akoigunga atagete gwakiranzi agutara ngora akubachania maguru you know lakini ekero montaga nobwa tubulwa Parkinson's disease inki kiabeire egento kiabeire nkelinga asomo twito ntubwate bintu bikunga neurotransmitters muna bono raro estima ko estima ari chiwa ya estima oro chiwa ya estima lakini ayo binga estima teyo gari lakini nero onye kune yagoitire na ntwe sobongo bwaito ntubwate ebintu binga mu estima what you call the neurons so any area ya moyo bongo wikekwane neyende aseri ende ukikwane neyende so ebintu bibikomnyoka siki cells kirime tokorukanga neurons is what now we call neurotransmitters. One neurotransmitter nere kurunga dopamine ekolili kinyama cheito mono ekero ya iranirense eina liburire bwa Parkinson's disease bogoja so umuntu bwature bwa Parkinson's disease wikomanya nga dopamine production ya chirense dewane yes aba bantu mono kibakonye uruburire bwa Parkinson's disease bali bakomyo mutu repeatedly minatiga ndabako abantu bali mono bago itu chinkundi bono yonya gwito mukungogo yokariyo kongo mbobe konya wako umusubati yoka chinkundi ekero umuntu konya wako chinkundi yokariyo ka repeatedly onyole okonya koumia kerengaki omutuogo okunya gwa kran nyole skulu banangwa kale otigarero yes mwali mara to ngutwaka juto akuwaka juto iga kwa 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 kule kali komo kabisa iga wake mara nyingi na bara kolentere eshide ya nini protection ya dopamine yegende kiseri kichiko produce dopamine onyole nganjirgo produce na buzi jabere damaged na liyo konyo uruburire bwa Parkinson's disease ndio waneni yes so in short ndio whatever uburire bwa Parkinson's disease no konyegeligwo mubiri okonye mono nago cyakana upper limbs amagoko narakonyegeri umono baadaye gocha konyoko bwo nyubusi konyegeri uburi gukwana kwa Vegas nyoro kweba umuntu ucyaka kweba narolira abantu abange sana bwate shida muneye bago gisinya gitari ya World Fit abange to thank God because to pakonyire amaoka atikire konyegera mwabange konyegera
ona buri babake sensitive saba bantu mbare bakonyanga babwata umuchando ikabugure bwe stroke stroke nayo twabete kunye kwana sana daktari abantu mbare babwate bado tiraera ekoro muntu narogotanga andake kerabwate stroke amarwe narora korentwa amone stroke stroke nero bado ni shida y'omuntu yuko Parkinson's disease ni shida y'omuntu lakini ekolente kwenye garibu lakini oli stroke bono ekero omuntu anyolire stroke agukwense meye moyonse igense meye mo bakonyole bwati chinguru lakini nse meye mutu bwati chinguru iko bono kuchakira gatika kuturumbuka usinye lise ya very affected omuntu very affected ama kuturumbuka ense meye mo yaba affected nga ukuru tagutwara nguru ekero omuntu anyolire stroke lakini stroke niki stroke no bongo bwakure part gose sehemu fulani ya ubongo ya very damaged. Hii sehemu fulani ya ubongo ambayo imeharibika ama imeumizwa nere kogera ya renta stroke. Mnaona kwa mfano kama mtu akumia banyole stroke mistonkoba. Omuntu okonyolide shide kurukunga manyinga tali kogende sobonga iseni. Omukyuri okwira manyinge sobongo otikire. Onye mukyuri okwira manyinge sobongo aisaine ile sehemu ya ubongo itakufa manaka nini ile sehemu haipati enough oxygen ile sehemu haipati enough nutrients so ule ubongo inakufa and this is now what you call ischemic stroke. Ischemia anything amanyinga taliko ikezemeli yobongo ubongo bwako lakini bona abandi mbere bakonyole stroke okobe ngira ya manyinga yahatekire ikirori ya manyinga yahatekire ya umwira manyinga sobongo amanyinga aliyo muke sobongo natagete a space bone space yeli teyo wikobongo bumigu egere space yetoke obongo bwoko migu umuntu anyole stroke bantu kimono mu mwaka anyole stroke mono abantu bo batuburire bwa high blood pressure nabo gwenda kwirinda muno amanyinga ali iguru amanyinga kerali iguru nabaguticho muki gosatu muki abantu bana bo batuburire bwa sukari abantu bo batuburire bwa sukari nkonyora wale stroke because kwende sukari nabe kugera mukyo tiche bwangu kuzo mukyome wange kuigoka pressure waku mukyo ari ateke tubone yes abandi bakonyora mbere babwate heart failure enkoro ya sinyo kolegas kuzo enkoro ya twali problem teli kuira manyinga kye sobongo enkoro ngati kuira manyinga kye sobongo what do you expect wangu kubole because mulishonyora nutrients or whatever so abantu mna wente kuirenda mono lakini tali yabuka bakonyora ebintu mbire biralente mna wono trauma omye na ndo umuntu umire gose onyoliro bubimbe sobongo onyolira tumor sobongo volente stroke igo stroke muno egocha okobo mukyo lyo tichire okoira manyinge sobongo goso mukyo lyo koira manyinge sobongo watekire yeah sabantu bawata muchando osteoarthritis mbare babwate sana muchando igato abeto kwa negore arthritis lakini mbare babwate monta kulinga nachite ngatebunga bwata arthritis kinta maitinga no osteoarthritis yabwate rheumatoid arthritis ntubwata arthritis aina mingi ntubwata arthritis osteoarthritis na wakte yes nani ntubwata arthritis ekurukunga rheumatoid arthritis osteoarthritis joint ya rosite ko kolegas joint ya kolegas inga kientambe bono ya umire ya tebenga na rosite no bono tenda gote orro abantu baikire myaka 80 abantu baikire myaka 90 okogoro kunanenga kiri yakarumate njia lengo yes abantu bagatalire umuntu mutakarura asakuru kunga bokione oja baka mumachoge agutana maguru yes bono gutara kuriyo konge wakorire joint yatume kirenga kientambe na bekonyora arthritis ikurukungo osteoarthritis yani wear and tear mnabono okobeke gari okogoro gwatara paka kwa muongo kwa omuongo okuona tokorukanga okugoro kukwelire necho ndabera ereyo lakini ndatanga abantu bagotire boko na bakonyora osteoarthritis abanda bakembari bakonyora osteoarthritis okuba babwateme cyando gite somubiro muna bono umuntu olekerema konfano okugoro komokoro kwinge kubwo no konde bono koko mukoko koliwe gas mono na bokora nyora arthritis bangu because ya bwate deformity
abantu bali bakonyora osteoarthritis because banyorire injury joint iri gatwara dislocation joint ega soka isko nandi kera name uchaka konyora osteoarthritis ndio wanene abandi bali oranyo because of a few cases mutwate bireko lakini again take ne abantu babante kumanya nkeni osteoarthritis niliye konyora abantu muno bagotire igekero kwa rumungu nagotire monale myaka 70 nini nabo kwente kumona lakini bitu nande mbiro bigo changia umuntu yanyora osteoarthritis buwangu mbare biaba bali batumire joint sana zaidi obegete joint yago pressure mnabona kwa mfano ogwako umupira ogokora mazoezi gete yani watumire joint bono pressure iliyo kubeke se joint mono straining of the joint na we current arthritis bwango kubu mundu de strain joint yae bali batali gukora exercise nyolage sinini vai karansete arthritis yegocha bwango kubu muntori ogokora mazoezi bali baraba nemebere konyo umuntu mugiti abegete kilo kinyinge so muberoye kwara kwa manta nibye kwere de teri yagonse bone teri eliko erere bwango kubu umuntu ariko bekoborito kwara nyogigari ayo gutara umuntu yo meka yawe eka yawe ire myaka ene kurwa menya kwera lakini yo gutumba propox abegete metime nyista kugora kweli ko bite kilo kinyinge ubona burubu kurunga osteoarthritis lakini mboro kunga rheumatoid arthritis kwambole rheumatoid arthritis na arthritis yegocha okubobo nyamasi bw'omuntu bwonchokeire omuntu wono bogo itomubere ekero bunyamasi bwagonchokeire bogo itomubere ogo ine tokurokanga rheumatoid arthritis bone yoligere libono Mr. Nkoba ekoli myakende yonse igekero kwa rumuntu omoke umuntu oleke goliegeke emyaka 40 years 30 years 20 years anyolire arthritis kumuruma ekomuruma egenere na bora nyanga no rheumatoid arthritis lakini nakyo ko rumanya rheumatoid arthritis inkoriere bakama goko rheumatoid arthritis ekoli bakama goko yaonchole byara byagenda kombo ekoli upande huu inakula upande ule mwingine what we call symmetrical ekoli chichoint chinyinge telikoli joint yemo oli lyo osteoarthritis mono abantu bakonyora bakonyora chichoint chikimu cy'ubutobone munabono nail joint hip joint gosomo gongonza lakini rheumatoid arthritis ekoli kera joint y'umubiri mono amagoko yali kera ekuruma chinyama chikorumu cyana keregendo so ekako limanyira limuntu abwata arthritis nano mokali nabura nyora ngabwata rheumatoid arthritis lakini enchirengia yokonyora muruira yonsi nogo chinyagitari twamanyanga gekiare twagopima twamanyanga ishine whatever magena nara guchiatoka se bile stones magena ya bantu mbare batamaitinga magena ya iganga kiagotoka gosenga kiagochanya ko bakwane kinga abiri ka gutigara sensemeli bile stones yes bile stones tubwa telini linye gasi yae eyemo no korosi bile lilia rosigu ya turumboka kurua seliniga yacha bakese kenyobuga yacha komurua senda ya ito yaja ndoge ruwaringa kunga sphincter of Oddi yaigo ka sphincter of Oddi bile yaso senda yago mono ekero kwalira mafuta amange endagire bwata mafuta amange nali bile bono egocha bwango egere konye kubuna endagira kubuna amafuta what we call emulsification of fats na kyokora abantu bwate bile stones ekero walire endagira ebwata mafuta amange nali bakuigu bosongo bonge bona ekero kunga magina nke minute Mr. amagina ya ngochiale kukwamanjira tali guturumbuka akogenda kwame agukwama ntubwate ndokunga biliary tree agukwama any part we current image na bara genda kwame gochise kwerende bile duct na bara kwame ase kwen endoru neri kulwendoru akwame mali sendoru agukwame sendoru endoru lingo kwere agukwama gatigati what we call common duct bile linkwera nere gochimaega
ekure na guchimega nko endire samanyinge chiguita gusamba manyinga aya onye magina ta ukwama na bakonya guturumbuka guchimate agochaga igesekanyo igo muna guturumbuka okugo colic pain ubosongo okoyigu buko nina guturumbuka guchimate unya kuyigu ubosongo guchimate milestones ngira kwenda milestone aselini na tele selini ndatokolia kwende engoko kwachokolia ngoko akandoru kali gokuruza akandoru kali ine to kwana njireli ine to kwana ine anomba ile kugacho so amagina no agotoka se bonekera magina kwende baili ali se kugacho bono nyore nga yarosia magina obogina buri bunya guturumbuka guchaga gese edwodena ine to gutebanga milestones bono abantu muno bakonyora milestones muno bali bagite kuri amafuta mangi Montako bika mafuta kabisa igari top player where did you go school twakamjoki gutangana saa sita goikochi konyora top player twasomete njena somete St John Seminary na kwaro twabwate masters the master be tembo bali form 4 wono kimono na moko mnyoka mwaji kubwate ako itanga njutari ntindagire bwata mafuta giga wakora lero edagire bwata mafuta bata ite top layer kumbe no burire to kuibeka tomanyiti senda amafuta ya mange na bawe kali se kwerende agere onyole milestones na bintu bintu. What about amangana iga urine stones? Urine stones. Tinga na related na bile stones. Wase nero bado na magena. Related. Bile stones ne enchira yelini gutumbuka. Wone kero kwa le urine stones ne enchira ya machi ya twalire amagena. Umaitinto bwate figo ga mugongo maiga no figo yele. Yes. Bone kero amagena alo sigo sese figo na bara tumbuka uja stokoro ke ureta eli kumukia machi kuri kwende kidneys go chese bladder so na arum nanga ndreko gote muno bugena buli bunya guturumbuka jimate obusongo bunya guturumbuka gochaka geseke boche na handi mtu atebire amagena na bara rente blockage igale rente blockage asali figo yago kaira machi ali akwina gocha maiga asose figo adamikile yo figo atumbuka uja mate onye makita kiti chutumbuka na waigu attract infection na waigu tozi infection igobono amagenali na bara alintemecha na bara umise kwerende yago bladder yago ndiwa nini na bara alintemecha ndo yogokumi so kama gena yakonyolekana muno otwale infection ese figo yago na vera era lenta kuba kwalile chinyigo karo ko chinyigo umugena mbuye woro kosibya sana umwekoli aina to ndo kwanira so amagenali na bakole nteme cyane nangenda gukwana so what are we supposed to do ngito wente gukora ntoba se gutwara uric acid yere nyinge muno abantu bali batayikunywa maji twakwanira kanenda mutongo kanywa macha mangi munda kunywa maru the whole night talikunywa maji mambia my friend amacha ali yago sokale concentration ya ebere igoro ina bekogera stones kirosigu iga maji ngato itoro urine stones kunywa macha mangi yes nywa machi ali yarosi akole kwende aravia rusia magena njira nanda magena taza kwa form so bantu konya mbali konyu maji that's the problem uric acid nyingi na wekora magena arosiku infection na wekora magena arosiku otware uric acid ile nyingi sama nyingi na wekora magena ali atware arosiku mwebeto yes so what we need to do no kwirenda ande wache ngitari walfit nero yokera bakonye yes asa abantu bali mbare babugatu muchando iga twabe tokwane gore chinguru cyabaka katwayo mbiri sana daktari mbaro nanyora ondenga daktari ndenga kyakora eri amaryo gaera bali daktari bisonkoa wakamna mbale bago kira kini mbaro konya bagocha bukuru atambe sana lakini andi twabakonyi umadi ndokiye kira kitu akonyire sana yes na baraka twabakonyi kolema kwenye kwabire mechando laba kaka nkolema bana nantu atemo kolema nabukura yake oko kisababu chinyira otwara uburire bwe sukari mate okolema nebirengerere ibirengere bitu bitegetiye sobo kombe byabutukire njira
kole mango konyarekana. So nkige kego sali ki nerves kiriko birengera ligari uriri bwesukari number 1. Egento gya kabiri kinjira kya manyinga nkiro kikoragiri ubukombe kinje kijya manyinga nkore kira manyinga isainde kya tichire kwatola mafuta mange uso high blood pressure yaberego bona manyinga tari keso ubukombe ngakira twa chingu ntwa nini so mono burire bwesukari n'uburire bwa pressure bina bintu mono bigosali mangana ichingu lakini na hari myaka mune kogenda to gutaka hoberia nke utubakuba sareki so muno kogenda myaka nya kogenda mangana ngusarekale because that omoni gikoligerie kwende chinguru chia sarekire protection of testosterone ya children bitu munebyo lakini ekero umuntu agoje nyagitari togo ikaranza no tukaranza twateba ningaya esimye nengiye yenembe tumie yenerera kwira satame katwa kwane twa wateto mutene aya indagere yokoli mnabona abantu bali bakunye sukari nyingi ebichana onye sukari nyingi ngurunchi koboro because sukari inapoteza what you call vitamins B mnabona thiamine echikoligeria mangana nerves so twagosom mambe na kwa sawa lakini amaliyoko naro pia sana tubate yo imbe nyagitari yetu abantu bachi nyagitari bakonya muchando igaba chinguru cyaba ka daktari no nyaka bago affect yo muntu sasa system y'abaswati gutanyora man. Yes, look here, uraba impotent yani nga shughuli yoko le matungu kunyara nyorake nakiora nyora bana. Number 2, mnabono nandi tukintu atebe prostate ko bimba ngo cyangire sana kagere navu eri kogenda wake so bukombe egwe tagatikati ye prostate so once prostate ya bimbire enavu eri afinyuru bukombe mbuli gutwara information ya saini igo nabura montara sinyo konyoro mwana number 1 onyo muntu very important number 2 onye prostate ya bimbire nando twatebire enchereri ya man enchereri yo embegu no egwe tagatikati ye prostate so ya finyiru nandi basoka aboko nyori mechando yona be kolente mechando yes ngiye ko ara muntu go ndremo seno mongina usomo akakwana nyigitari kwa nyoranga agotebu ngabimbe tama urubusaigo lakini tama itinga sababu kiyagero muntu kubimba maguru nabera be sababu kinyingi kiragere muntu abimba maguru mono kende yons keko gera manyinga tatira go chigoro buya gose bloke chiabere nabe ko gera manyinga so mnabona abantu bobate varicose vein abantu bobugate deep vein thrombosis abantu bobugate heart failure abantu bobugate liver cirrhosis abantu bobugate ububimbe tumors mnabona kanza ya blockili amanyinga kogendanze kozi kinchira enchireria lymphatic system yabeire block tumbona elephantiasis nabeko umuntu abimba maguru umuntu wako imba maguru because ye figo ya sare kitiri kurusi machi amachi akwira na agotikale sama maguru ngakimpa umuntu wako imba maguru because onyore eshida yelini lini yago ndiligo produce enough albumin ere kungusa machi kuri tissue so onya albumin ndiko produce enough amachi agotikala tissue so ebintu nebinge biragere misonkoba abantu bajya gitari kiabantu bali batete gocha ekora mbali babwate amaruira mange sana apart from watu abeto kwanira iga mbaro konyoranga umuntu naro kuyagi sana ase allergies dermatitis vitiligo ndumne byo mchingozi baje mbali babwate by the actually nona urure bwa asthma bantu mbali babwate muchando igo sana kinga kichige mbura nero ruira ndamange batali yes nandi kwenyora urembo abantu bali bamborire by the daktari ngwa tete ngankole ntore edae ya isani ya ichira obvious lakini nyambe tukongerera kaleta blanco ngatale tuwa kwa watu kukitabali amafuta yo kuyaka ama yali nacho achire senyekitari ebintu binya gocha kila lituko bija kile bintu bya so abantu batare senyekitari ya Walfit banyole edae na bintu bindi gitera na daktari Moses Kena Onsarigo ngorwa senyekitari ya Walfit centers notobwate clinic gabo nyumba ya Ur Plaza kose Aliza Plaza ekerwe ikirebo songo inchumbaka marigiti esere ko ikari marikiti asa kibuceri kire guturumbuka ibuceri yo mwelyo ligere enyombe yu entambe ku
aza gose plaza kurumega nabakora nga Daystar whatever college so imenjuma ke gatatu eromu 3 no konyole nyagitari yetu ya Walfit obya bosonga misa kuba inyora nawo gutoka ninje ngotoko munyagitari ga bosongo wono igo no cha nincho konyora ngaturanyora turayikese nyagitari yetu ya Walfit yene ntobugate yende clinic yende gali Eldoret nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 ntobugate clinic yende gali Karatino zako nkerese namba ya nesimi 0722 24 5763 0722 24 5763 natokotera yasa tatungete bantu baruare itokuruara asogotamo yemura asogotulire manje muri ase kimna eli ogene chibichare okere andonse asoro ngo bakirangambia mono nabo geto gwakirangambia mono sogo chora koligeria okomenyo kuyake bachenu kurwa asensemelia ya Walfit nje nkuru kwa Kevin Ngoba. Gitembe Television ekionga kiamamogusi. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse niko kwarwalire na gusalia indibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitali ya Walfit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwere bwasumbira abagakenga abagaka sana bwe sukari what we call the genesis of diabetes ngaki borwere bwe sukari bo so mubero goime hypertension no borwere kramanyinga ko genda ibure so mubero Walfit itosomete chinchereza to chokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngende nga conventional medicine yani ubonyagitali obwa kawaida itosomete ngende nga nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida kwa mfano we have ntubiko amino acids ntubwate fatty acids ntubwate vitamins na kadhalika bigo tumeka esokorwa ya marwaire nchende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia marioga akurwese mete twarwa ya marwaire igao muchito bosongo